7 cigit, 3. Uçağı. Üçüncü kanı çıkan da İteke'nin kim biletti? Никита, да что нахуй, да бьет этот пулемётчик. Mutlu kaldı. O yüzden kendimi rahatladım da. He. Aldı da adam. Bu koruyu bırak, aldı da. Bir dakika at adam. Bırak, kayıtmayalım. He, ben atıp gittim. Götürtme Yegor. Sen dostanın mı? Baran çaldım, bir daha bir bekliyorum. İşte. Bunun arkasına gir bizim önü koyun dedi. Bir akçı alalım. Bir jaktan atkan bir kızlar, bu emi jaktan atkan. Sonra aldım da bunu, tıram. Bu ayakta, emi var bu, tördek. Şurada para elde edilir. Maşın aldı da. Bir de bir gün aşağı geldi. Get kalalım, get kalalım, get. O bir özünde çıktı lan. Şey daha çıkalım. Get, get kalalım, get kalalım. Öldür et, öldür et. Öldür et Allah'a. Hadi kayra, kayra, kayra uşakla. İşte şey şey var. Yakmasından aldım bize bak. Bekle de kut da. Vışka atı odat, vışkadan atı odat, vışkadan çok kısımda turat. Bire düştür az oku oldu yaka. Çok atpayt atpayt bire düşmesin. Man. Evde turat men atı. 48 metre deleken ne? Ma gel böyle olandı. Men çıkavuruyor riske oydu. Çarp koyun nere? Çarp koy. Çarp koyun. Yok. Tamam, baral boyuz diyorum. Al götür et seri gün. Abi daha kalırsan lafa.
Братан, сізде возможность бар бірақ көтеруіңіз үшін. Бұрысылды да. Атпайың. Хорош. Қармайын, қармайын, братан. Қармайын, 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 қармайын. Қармайын. Ей! Бастым е, бар, бастым да. Снег. Бұрысылды да. Алдынан бірін өлтірдім. Да? Гаражда түріп мес тұрды. Опа, мотоцикл келді. Екі-үш машина келді. Ооо. Daha bir nemesi mengeye mi bunlar? Altı bebeğim altı gelir yok mu? Kaç daha? Bukon, bir. Beş. Soktu, soktu, soktu. Ölgeşke, ölgeşke, bırakın şükürüz. Kayışke, ıslat ya. Yazdırırsana, ıslat tutma. Geldi granatı, грустный музыка артыздан да гельта тут пагла артыздағылар гельта артыздағылар нам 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 шул жақтан келетші алдыңызды летірем нам модельдің атты ошо үйге өтші керек артта машина келді келді машина ойла ойла арлар көпчілі өкен дүрінгі чығы өтші Бүресін немей қолып қойып тұр. Алды ұзда керек. Сөген қолып тұр. Нам, ол жерде тұр. Watch out! Мені шақаман артыда. Да, но мы никогда не отворачиваемся от противных руки. Если она вражеская, отрубим, короче. Если дружеская, пожмем. Маш на гельтат.
Вот, с папиком мы стреляли. А вот. Вот и не знаю. Арттағылар өте олбасын аз бізге че. Арқы папшты қараш керек та бір адам. Затан? Мұна не девочка? Қайсы да? Женщина. Арттағыны қарамайлы о. Тәті емен келет, пачинкедейлер өте олбасын бізге. Мен қарайып тұрам сілер. Ана давна не девочка? Талар зонада мес, братан. Ошылар өте бізге. Қалған көк үйде бар мес біле. Не, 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 да тастауы. Знай, бұл жақта ешкім жоқ екен. Кім ұрды тоды атты? Аны өтіп қойды оқшы. Сон алады екен. Оң жағынан же сол жағынан түш керек та. Жағын еш жоқ жақсырақ дейді. Бұнда 5 ой бар менде есі жоқ. Жай масы жесть. Тастағы коцаны, жама жосқы коцаны. Аз өлі талыптар. Үйде де жүрет. Е, зона жоғына. Қайсы ташта, қайсы? Жанау, біз маңдайысты ташқанда, братан, ол жерде. Мен зонаға жеттім ташты. Жеттім біразын. Красавчик, братан. Өлді. Сенікі дачок бұл? Маға бірі қайыш кірді тұр, жігіттер жақтың жерде бар кен. Дым. Сізді көрдің ба? Бірі сол үстілді отшы, жоқ. Мен дабы өйт еттің ғой бірі. Таштың түгінді отшы, таштың түгінді отшы. Чоқы дауы? У него кірді шест. Алло. Е, қой. Да. И бізде кәне бар. Болды. Шул жерден башка вариант жок. Не, они ютуберы, что базарит-то. Сизге, короче, эме ырыктан братандым. Где твой пацан? Мен мұны ташты қарап көрмейді, ташты өтші да? Азыр-азыр-азыр қарайым бірден. Мен оң қарастан ұшында. Где твой пацаны та? Бізде мұны болды жағыз. Чата. Басынан артылы. Эй, кот қандай? Жөр.